Hubotoron yan yakarat do uhum di hamu permusik nami manang panggul nami. Motuk pesono pertunjuk nami buan asutor na pamilu boru beri bedere. Marsob bahami sa pul jari-jari pasal pulsara si majujung. Melotung pe humurang dia kapapinan nami di hamu kapar musik nami. Marsibat di memetanang ate. Terima kasih. Atong mengarani mahamu. Amat tadi batado pangado dua sito panasarong. Atong ada orang semarot terhani magbuhay doon nami. Amang panggul permusik. Aduh maju tanata nomor 2 di bata. Mau lihat ya. Nang mga dua ko tumat tari bata. Las mangihuk mamuse dari ni sobanami tumat taraja soni do akan natuturi huta. Aduh na tuna tuturi huta dohot nasa hula-hula nami. Gabi, ada orang sumber muda-muda ho. Dari nami mat marsobat mat teribata. Sonido situ natoro perdubu madina sahulu nami dan majudihani kudang soba. Ada orang suhudu tihani pangiduan nami. Asem marsi pareng kita kain buan hasuhuton. Jadi yang kepikta itu hori, ijoni hatahon tortor diet nini. Perlobi mana siam hasuhuton burun ulu ni horjaon. Iya. Mayu tak kabun hasuhuton ate namar marang kita. Solido akai nang nami. Nasiam minang nami, ibu di nami hori nasiam lang namang urigi tunggung nasiam minang. Dah? Iya. Jadi nang mengerpak na dia tak kaburu. Dok dere bedere. Motong hami teson mga dia ka hudam. Adong no pertikiyat dihamu. Dus marohate menarik pertikiyat kita. Gadin ma atong parmusik. Gabi. Dia panggabian dia perhorasat terlumobi di hami bon asuto sonirap do boru bere bedere. Asa mga dia tanang dan magudang dieti.
Iya. Gawe. Alamanot permahami rap doho parumen nani. Songoni do anak nani. Melotung pedi dulu na sida. Ngatakas di bawah hoy. Dan maju musik na sematu si. Turna sikat-sikat na mabay na sa boy mangulugoting. Mau Iya. lihat ya. Langsung, langsung.
Iya. Parpardumu aku zai. Mau lihat Sabar mahita, songon ini tan marang-marang ki. Mulut pesorona sida manpot kita nak masuk tanya sida teh. Terus maroa. Iya. Maju Mang Bonami, maju maju. Maju bagus Sob. Maju bagus. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Oh, kami mau bersorak tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Hanya Yesus Kristus Allah Bapa di surga. Karena Yesus
dong kira kalau di pasaria aman sahagele kira sesatu tujuan Bang Buru. Jadi songoni Boleh kami- marajak